Khatvei hun uh a la pan i tin u, a hung nailote le hung zel intin u. Tuni tâk a hun honna pauchapna ei nei piak dingin Nu Jennifer Chingkhanmuan ama a masapen in va ko masa i tiu. Pauchapna vak nei ngal hitiu. Zangaina dim Pathian, tuzan hun ah hin nang in tak ah hin na biakin hung sung in kikhawm kit thei dingin lei puikhawm ziakin le la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Buaina chuam chuam nei ka hiu a, kim theilo maleu le, tuzan ah chiakhawmte haw hi Lalpa, la thute haw hi ka hung ngaithâk ding uh hi nang in thugentute le hung matchak piak inla, kei un le malsawmna tamtak tawh ka kilêk kit theina ding un a thawn a hung kiksak lo dingin nang in na umpina ka hung don uh ahi. A hung kilawi theilote le nang in ama umna chiat in veng inla umpi dingin, la kochuam ah hin nangma hung chêng zing dingin tin thak tak mai in ka hung chial uh ahi. Ka gen khial kha ka um hi chunle ei ngaidam thak dingin tin, zia haw zosia chu Lalpa Jesu Khrista min ka don ahi. Maban la chia zing tin u, zia zaw chule tu'in la pute'n la la hawl ui leh la pani vak sai tin, zia chun i program a ban in chia kit i tiu. Gam pha pen le nuam pen. Biakna la thiangtho la number. Zia khawvâk lopi leh hoi tak chu mu ka, ei tanpa he chian in ka, lei tak chu ka kai phet le. A mêl tai siau siau in ei la lawk in a, he chian tâk ka, he chian tâk ka. Chung van nuam ka tun phet le ka thagau chawldam ta'n a. Ei tanpa mêl ngei ka mu tâk ding ziakin, ei lungsiatna leh hepina ziakin pâk la sâng ka. Van a in ei bawlpiakpa hi ziakin, he chian tâk ka, he chian tâk ka. Ka lungdoi chia masate'n nalai in ei hung ko ui. Thina lui a kikhet lai kha ka ngaitua. Eden thak in nuam ah chun ei la dawn ta maleu le. Ka hukdampa mu masa pen chu ka nuam. He chian tâk ka, he chian tâk ka. Puan van pen sila van khawpi kotkhâk ka tun phet le, mithi luanna umlona ei puina, kumtuang in pâkna la sa lungti hita maleu le. Ka hukdampa mu masa pen chu ka nuam. He chian tâk ka, he chian tâk ka. Pathian chawihoina la i sak uh chu i chan chun a la hun sak hitin u. Tuni, tuzan i kimatchâk ding dan uh ken hung sim tha ing ka. Puitu ahileh Pa Lianlalsiam kei ka hi. Hun honna pauchapna Nu Jennifer Chinkhanmuan, ama'n a hun ei mat zaw piak ta. Bible simna nungak Zozam, pâkna la, Pathian chawihoina la ei sak piak ding, Trio Mothers, Vengnuamphai, zaw leh pauchap kualna um ding ahi. Thugentu ahileh, Pa Thanggomang kiti himaleh, ama lemchâng lo ding ahi ziak khan hi ding ahi, Pa Thangtindam zaw hi ding ahi. Zia zaw chuleh hun khâkna Lalbiakna hi ding ahi. Tu'hin i program a ban ah a la chia tha i tin u, Bible châng ei simpiak ding nungak Zozam va ko i tiu. A masa tun tak hun ah Biblete sim thei ding Lalpa'n mate pui ziakin Pa Pathian chung in lopina. Tu tak ah Bible châng sim ding hileh, John a bung 3, châng 4 a pat châng 6 chan. A thu, Ninevite gitlo simna. Jona chun khawpi sung ni khat lam a zawt nung in thu a gen pan a, ni 40 zaw leh Ninevi hi sukmangthai hi ding ahi tai, tin tâng a sam a. Ninevi khua mipite chun Pathian a taksang tau a, an ngawl ding thu a puang ua, mitin a lian a neu in saidip puan a sil tau a. Zia thu chu Ninevi khua lengpa'n a het phat in, a lalchutpha ah kipat dingdok in, a lalpuan a lip tha, saidip puan sil in, leivui lak in a kichu tai. Lalpa'n Bible châng sim thateu chu chan cha ding malsawm piak ta hen. Hitin, thupuan hun local lam a pat kihetsak ding ahi talo, ahilo ahileh pauchap kualna het ding kul leh poimaw a um ahi chun, puanna hun va hong hi ti ve. Puan ding, sim thak ding lekha pani a hung a. Ziate chu ka hung puan ma'n, a hung tung ding tarik 29 hi joint meeting ding ti kha a la hi. Zia pen hi local in, chairman in bangtin ngaidan a nei diam chu dan phat leh va genkhawm la hin ti doi a um a. A ziak chu Lamka chung Pastor Bial YCOte hin program nei ding ahi, YCOte hi zingkal nitâk ah hin buai ding ahiu a. Lingsphai biakin ah YCO Lamka chung bialte YCO fellowship um ding ahina tawh kiton in, zia pen hi YCOte panglo bawl chi hem, bang chi hem vang chu ka he pua, dan phat local committeete khan kikhop pen leh neu chomcha din pum hile va genkhawm vak leu hin uh, pha dingin ginchâk um ziakin chu ka hun suklat hi'ntin, lekha hi pani a hung a, zia hung dungzui chun hung sim thang ka tam le ahi pua. Khat chu VPC General Headquarter a pat lekha a hung a, zia pen chu Vaiphei People Council General Headquarter, to the Chairman, Secretary, Vengnuamphai EOC, Kochuam. A masa'n hotute i nampi min in chibai ka hun bûk hi. La kiang ua ka hun hiatsak nop chu ahileh, Lalpa'n lem ei tipi kinêm in a hung tung ding tarik 11 July 2025 ni hileh, i nampi ding ah pauchap khawmna mat ding lem a kisa. Ziaziakchun nang uh kochuam inle hun ngai poimaw in, zia i nampi damna ding leh masawn zel theina ding ah pauchap khawmna hin tawmngai hun sua a, a tam thei pen ah hung pang ngei dingin Lal Jesu min in i nampi sik in ka hun chial ui. A hun ding dâk 7, zingkal lam dâk 7, a mun ding VCC Hall, Bethel Area, Dorcas Veng, nampi sik ah Lamtinlian Vaiphei, General Secretary, VPC General Headquarter ti ahi. Zia hi tarik 11 July hi eu Pathian in dam ei pui hi chun i kochuam ah i molop ding ni chet uh kha ahi. Zia kha a pang thei thei le a pang ding i kihetsak kit ahi. Panina ding ah chun Evangelical Organisation Church Lamka Chung Pastor Bial hiatsakna, the 23rd June 2025, to EOC Vengnuamphai kochuam mite, i Lalpa Jesu Khrista min thiangtho in ngainatna chibai ka hun bûk hi. Kumbul vaihawmna leh Lamka Chung Pastor Bial meeting thupukna dungzui in bial ve di a kihi ziakin, nang uh khua le a nuai ah gual ah hin hiatsakna ka hun bawl uh ahi. Zia ni zia hun hi bialte program di ahi ziakin ei la suk awng piak un tin, ka hung don uh ahi. A hung dite leh a kochuam chiana diteu, Group A tawh Group B na khen u. Group A te hi chu eu i pang kha pua a, hilele hung sim tha zing, hung sim thang ka tam le ei pua. Group A ah chun group leader dingin Reverend Siamzakhai, Upa Lalsamgin, pathumna Upa K. Lianthang, palina Pu G. K. Vaiphei, pangana Hawlpau Vaite. Amau sia hin Ngathal, Lingsiphai, Mata, New Mata, Thinkangphai a chot diu ahi. A date chu a thau ahi chung sim thâk da tang ka tin. Group B ah chun a la tepte non zi eu khua pang ahi ziakin, Group B ah chun leader Pastor S. T. Robert Vaiphei, ama hi leader hi ding ahi. A nungzui ding ah chun Pu Thanglemlal Phaltual, Upa Hauthian, Upa Ngulthang, Upa Luna, mi panga ahiu a. Ei khua ding ahile, tarik 31, tha 8, August hi ding ahi. Tepte tin u, tarik 31. Amau sia chotna ding munte ahileh Tualnuam, Muia Veng, K. Sinaiphai, Gangpimual, Vengnuamphai. Note, point ni a um a, khawsung ah damlo leh poimaw pauchap piak di a um chun bial committee-te tawh a la ve dingin i kihetsak uh ahi. Kochuam leh bial â ding ah masawnna di ahiloleh haksatna ngaitua khawm di a um chun a hung ve bial committee-te la hetsak un. Khrista a la seppiu Thanglemlal Phaltual, Bial Secretary. Chu lekha bulpi lam ah pat hung i vak sim thâk uh ahi. Chun zia ka hung sim thâkte kha i pauchap gualna le, tuni tâk bep hilo in zing nitâk tiang ah i het ding hintin. Chun, zing nitâk ka tina chu kigin nitâk ka vak tina ahi a. I hotupa, i Sunday School oiapu hi, a hâtlo ti le ahi pua, neucha a lunggel a kawi thim nâk lai ziakin, a chau thim nalai a, tu Pathian ni tiang hin ama hung thei nailo dingin a kilang a. Ziak a chun hung tung ding tu Pathian ni hi Sunday School hi ding ahi. I hotupa hung theilo ding ahi ziakin, a pang, i pa Kapboi ama'n i Sunday School kha tawm ngai ah ei sutzop piak kit dingin ama le i chialna leh hetsakna i vak bawl ngal hileh phan e, zia chu ka puan thei hi'n a. Tu secretary puan a puan chu hei tin, pauchap gual ding hi, pauchap gualna het ding hi, eima mimal chiat ah i poimaw tawh biakin sa lai hi, biakin sakna hile pauchapna'n del zui zing hitin, zia chu tawh eima kul leh mamaw chiat in, lemchanna mun chiat in pauchap gual. Program a ban in a la chia zom kit hitin u. Tu'hin Pathian chawihoina la ei sakpiak ding Tribal Mothers te kha ko hiti ve. A khut muanhuai in kei a hun len hi. Toupa'n a honpi dan a thupi lua, aman muanhuai khut in kei a honpi. Aw a hoina in a hon zui zel ding a, ka nuntak sung hon nusia lo ding. Kanaan kham chiang in damna hon pia a, lungkia in aman hon tem zel hi. Taksa khun in zong aman hon hu zel a, ama kei dingin si le hi. Toupa na honpi dan a thupi lua, a man muanhuai khut in kei a honpi. Aw a hoina in a hon suisel ding a, ka nuntak sung hon nusia lo ding. Toupa'n hon khut ua in a hon thei a, kei â dia kilawm un a hon pi. Ka chinlona le ka hatlona thei a, ka bantang a hon leng in hon kai hi. Toupa'n a hon pi dan a thupi lua, a man muanhuai khut in kei a hon pi. Aw a hoina in a hon suisel ding a, ka nuntak sung hon nusia lo ding. Toupa'n a hon pi dan a thupi lua, a man muanhuai khut in kei a hon pi. Aw a hoina in a hon suisel ding a, ka nuntak sung hon nusia lo ding. Lalpa lopina chang ta. La ei sak piak Nu Taiote chung in kipâk thu i va gen a, la sa didang pakhat a hung kibelap a, Evan James, ama hi ko zom ngal ing leng. Nitâk pha. La hi Pathian ni kha sak dingin um ahi ta. Hilele a la kibaihat zo pua, Mizo la hi, U Vid in i hung request ahi. Chun a request man chu nanghaw a thei dan dan la kiho mai la tin un. Chun a sak chu ken hung sak piak mai ka tin. I la het khâk lo, ni khat thu a vak sak ding chu haksa ma mai lai le maw, a nop a hak um ahi lai, kimawksak theilo hi inla. Chu sa thei dingin Lalpa'n eima ei pui a, Pathian min lopina ding hung sâng kei le. Lalpa, tunge maw ka ni a mi hria, ka chuamte paw tunge Lalpa? Daikil kâr a mi mawl, eng mu phalote hin en vang in e maw mangai che. Ka zong zong hin fak che ka nuam, ka inkim hi i ta a ni. Ka mangai che, ka mangai a che, ka zong zong hin fak che a nuam Lalpa. Aw nei zong zong hian fak zai sa se, ka nunna hi aw min an au rawt se, ka neilu ber mangaina pawt che i la, a leng zo lo e, i mangai ne puai. Ka zawng zawng hian fak che ka nuam, ka engkim hi i ta a ni. Ka mangai che, ka mangai che, ka zawng zawng hian fak che a nuam Lalpa. Tel lo chun engma a hlu zo lo, i um chun ka tan van a chang ṭhin. Thalel bel i ni, ka lungawina i ni, ka zawng zawng hian fak che a nuam Lalpa. Ka zawng zawng hian fak che ka nuam, ka engkim hi i ta a ni. Ka mangai che, ka mangai a che, ka zawng zawng hian fak che a nuam Lalpa. Ka zawng zawng hian fak che ka nuam, ka engkim hi i ta a ni. Ka mangai che, ka mangai a che, ka zawng zawng hian fak che a nuam Lalpa. Lalpa'n i chan chu thak tan ei malsawm piak ta hen. Pathian chawihoina la ei sak piak Evan James sung in kipâk thu i va gen a. Tu'hin thugentu ding Pa Thangtindam, ama hun a doi tawk tak a mang dingin i ko tau ahi. Le, kipâk um a, tun tak hi thugentu ding kei hilo ding leng le doisakna jal in hung ding kit mai ing ka tin. Chapa Mamang in pa ka buai bek bek eng in bang hileh, ka si dei lu piak mai na ti, a lu pua'ng ka va ti chu leng an, ei khaw khat veng khat, hat le hat lo thu hilo ah, gingtu chiat chiat chu thei ngam kham in, i lawsak, a mipite i lawsak in sâng in, a bang hileh, a la suk in ta eng ka ti bawi ka ti. Tichun, pa chan ka kiho u, ama hun chu, hun la di kai mai a, tuni hin, Mamang kai ti hi, he leu chin ka nuam a, doisakna channa jal in ama min in, tuni Mamang kai tai ti kha he unla. A le kipâk um a, tuni hunte haw hi, chang nuam ma ma chang theilo tampi um ding gingcha. Vêl nuam pha, nute hi va, pate hi va, local committeete hi va, buaina bangmate umlo a, doisakna i chan maban in, amau bang hin tuni tak hun vêl haw bang hileng an, a thu hing thiangtho bang hi ei mop zaw hen la, hileh, ei, a mipite bang hileng an i ngaituana leh i dinna hileh chi hat zaw zaw ti bang i ngaituana i nei a, i zeng ta le leng an, local committeete hin, mipite hi ei chawi hoi u, ti zaw hi ti un. Amau hun di châng pen kha, ziltilna dan ei ngai u, ei kisinsak sak haw bang ule mang tam ka sa. Ziak ah chun nu leh pate chung in la kipâk thu ka va gen hi le aw. A le, nute lam ah kipat in le Pathian ei hepina nasat dante haw la ni vak ngai a. Zia lo ah chun, zia lam ah kipat in le vak ngai tha kit zel a. Zia ziam hi, thu a gen le le thiam, la sak le thiam ahi mai a, ama hi chu talent nei mawng mawng ahi mai a. Zia chun ama leng an, tunung a leng kisuahat zel intin, la sak hi ta he aw, Pathian thu in gen hi ta he aw, ama leng an Pathian in damna pia intin, ngaitha to zel diu ti hi, le hun tin a pom ma ma ing a. I Lalpa Jesu chun a nungzuite kiang in, ka mithiangtho chu pûk ma la tho kit dei ti. Mihing chu khawvel ah um ahi ziakin, sêm ni chawl i la hi. Zia na thu ah chun, kikhop lo thei, vak ngap lo thei ahina chung in, khatvei châng châng leh i biakin le chu a hawm châng um in a, le zaw kha, Pathian min kihetthiam to zel in, um leu hen ti hi na ka um a. hun khat ni leh Pathian chun hung kaitho zel intin, ama pâk leh chawihoi a chanchinphate gen thei zel dingin ei kaihat zel ding ti hi mipite kiang ka hung gen nop hi'n la. Awle, tun tâk ah thu hing thiangtho vak gen leng ti ka nop chu, dan a haw tun nu na hung sim kha, ka pu chan un a kitiam ka bang ing aw, kei ginna le hi, a bang hile ama in Pathian thu Bible sim ile a kithiam bêk pua, kichan chum ahi a chun tun nu ma ma in na hung sim kit intin. Mai maw thim ziang a, i lungthim mawl dan hi ti ei kit ziang a. Bung 3-na hi Jona chanchin hi tun tâk in thei kham kham ta un vak ngaitha leu hen ti ka nuam a. Bung 3-na, châng 4, châng 5, châng 6 chan hi ka tunun ei hung sim thâk piak leh pâk min e, lo zam in. Châng 4 pat châng 5. Châng 4 pat châng. Jona chun khawpi sung ni khat lam a zawt nung in thu a gen pan a, ni 40 zaw leh Ninevi hi sukmangthai hi ding ahi tai, ti'n tâng a sam a. Ninevi khua mipite chun Pathian a taksang tau a, an ngawl ding thu a puang ua, mitin a lian a neu in saidip puan a sil tau a. Zia thu chu Ninevi khua lengpa'n a het phat in, a lalchutpha ah kipat dingdok in, a lalpuan a lip tha, saidip puan sil in, leivui lak in a kichu tai. Awle, a thu hing thiangtho i sim uh chu Lalpa'n i chan chiat un ei malzawl piak ta hen la. Le, pauchapna vak nei tiu. Lungsiatna, zangaina ka maipuitu ka Lal Pathian Lalpa, nang in ka don mawl tak maiteu lei lawt in a, ni guk hun sungte nang in lei piakna hun lak ah Lalpa, nilai nizan hun kipâk um tak maite Lalpa, mang kit theina lai ding ah Vengnuamphai leh chate Lalpa, nangma'n damna lei pia, kikhawm theina lai ka um ziak un le kipâk in la kiang kipâk thu gen uhi. A in Pa, tun tâk na thu hing thiangtho ka gen thâk dingteu hi, nang in a puang thatu, a gen thatu nangma hung pang ah, keimau ngaithatute Lalpa, nangma muna leh hetna ka nei zawk sêm theinau hi a, nangma lam ah Lalpa ka kal hangsan zel theinau ahi theina dingin, nang in tun tâk ah zia Bible châng hung kisim tha hi, nang in ka chan ua ei malzawl dingin, ka Lalpau doi tak mai Jesu min in ka hung don zaw uhi. Le, kipâk a um a, a thu hing thiangtho i vak sim thau a, zia hi thei dan dan chan vak gen tiu in, a hung sawl khâk thim le kihethiam i tin, thugen theilo hi, a kâl van van hung sawl kha eng sek di dan ahi. Jona hi ka ngaitua ahileh, zia châng bul lam, bung bul lam vel ah, bung 2-na vel ah hin, leng an a kilang ma ma ing a. Ninevi khawpite siatna kha a vâl bêk set ziak ah khan Jona hi Pathian in a mangcha nuam ma ma ing hi ti hi. Hilele ama hi Pathian nu thusam tak ah direct a chia ing lona kha bang ziak hem ti leh, ama hi Jona kiti hi Amitai chapa ahi. Amitai ti thatte kha Ninevi khawpite ahi ziak ua khan a thangpai ding ka gingcha. Direct ah khan Pathian a sawl lai khan a chia puai, i ti un. A leh, zia Ninevi khawpi a chia di lai khan, long a chia di lai khan Tarsis lam long pen kha khan a chuang a, bul lam i vak gen masa phot tin, i Bible châng pen leh tawp lam in vak koi mai ti un. Ziaphat ah chun, Tarsis lam zuan a chuan phat phat ah chun huipite a hung hang ta, ziaphat ah chun longpute buai ma ma ing tau a. Lawngpute hung buai phat ua chun, i Pathian chiat ho i tiu ti thu a hung um kit a, lawngpute khan. Hiang ta maleh Jona hi, a dangte khan Pathian buan ta maleu le, Jona hi kihetmilsak in, a sung lam tak, a kawchawng lam tak ah chun, a la vuang ta ti tin. Ama chu le a kiliam u ziak hi ging ta. A pa thattute khua Pathian thu a va gen ding kha, pona ma ma chu i ti dan ahi. Mihingte i lo, i lulul dan, hetsakna dan in ka ngai a. Ahiziakin Pathian in a chiasak zel a, zia huipite haw a hung han lai chun, lawngpute chun, a bang hileh, thi ma ma diu, ai san mai tiu tin ai tiang a san u ahileh, Jona chung ah chun a hung chu ta chu la. A hung chu phat ah chun Jona chun, kei chu ei man tom un lang, ei kân tom un lang, tui dingin ei dil lut zang, a ti tai chu. A leh amau chun leng an, lawngpute chu le thumang tak mai in, Jona chu a man tom ua, a vak sep lut tau ahi chu. A leh zia chu a hung se lut u leh, Jona kha le ngapi khan a hung ne ngal tai. Zia kha hung ne kai leh, Jona chu thiang tak kilawm in, thi diak lo in, Pathian thilhitheina khan a umpi a. Jona kha chun, ngapi gil sung i ti diam, Seol gilpi sung ah chun leng an, hat theina hung nei nalai a, Pathian chu a mak hi maw leh mak ahina chu hung kilang to ngal mai a. Ziaphat chun tichun a chia to a, chia to ahileh, ama le hung kisik ta, Pathian kiang gitlo ngaidam a hung don a. Lalpa, tuili thuk nuai pen in um leng le, nangma la um a, Seol gilpi ka um lai leh nangma la um hi ti, kisik in pauchapna nei phat chun, Pathian in a hung dawnhu kit ta chu. A hung dawnhu kit phat chun U Hava'n a gen gual in, ngapi chu Pathian in a nâk a hung suza ta chu. A hung kichi tei luipiu chu Jona chu kitung nung nung ngiam hi, a ti ahi chu. Pathian thilhithei dan dan chu maw le, eihaw chu Pathian gual ah kingai a, doi a kidoi khop le tam a kitam maw le, bangma hilo ziau hi lamdang. Hiang le leng an, mihing i hina chung ah khan i le kilet kha, letsak kha sek a. Tuni hin, Jona chu tichun a hinnate kha ngapi gil sung ah le hat theina a pia, tui nuai ah le hat theina a pe nalai a. A leh, i Lalpau Jesu Khrista eimau â ding kikhetvenna etsakna chun, ni thum leh jan thum chu ngapi gil sung ah um ta. Ni thum ni chun luakdaw in um ah chun, Pathian chanchinpha chu a hung gen ta ahi chu. Pathian sawlna chu nial gual lo in, Ninevi khawpite sualna pen chu, Bible châng simna hi tung kit tau a, zia hin vak kai to ing i tin. Ziaphat ah chun, ni khat lam a zawt zaw in, Pathian thu hi awl in a hung gen pan ta. Ninevi khawpi chu ahileh chu ni thum lampi a ti chu. Ei chu zia kipat hi Mualpui khaw ni khat ah kitung hi. A leh Ninevi khawpi leh ti dan chu va hileh zia kipat hi Mizoram chan chu i mai thei leh kilawm eng maw le, bangti a tung ta di ni thum chu i sa pai leh. Zia na chung ah chun Jona hi Pathian in a hung mangcha. Tichun, luipiu kipat chun Pathian in damna hung pia, a hung dingdok kit a, Pathian lalgam thugen dingin, Ninevi khawpite sualna thu chu gen dingin ama chu a chia tho tho ta ahi. Hilele a thangpaina chu a pa thattute khawte ahi ziak ah chun, tulai pau leh niai a vak bawl a. Ahiziakin bang gual in niai bawl leh Pathian chu ei siamtu chu nan gual lo ahi chu la. Lungsiat ti hen lang ka chai puai ti hen lang hileh chu, ngapi khan le la val khel khel ngai talo. Long ah khan, khe thalo in le loklum ta ven ti maw le. Hile Pathian in a phal lo ahi chu. Mihing chu zia gual chu hi hi, i lulul man in, i kiletsak man in i la pau ung kha zek ti thu ahi chu. Zia gual ah chun, Jona hi Pathian in Ninevi khawpite chu ni 40 zaw leh, sumang dik thai ding ka hi, la gitlonau, la sual la sim lo leh a ti lai chun, Jona hin tai len in a ti ta, a va gen a. Ziaphat ah chun, Jona chun le, Ninevi khawpite haw, Pathian kiang in gitlo thupha chawi un, la chawi lo ua le, ni 40 zaw leh, Ninevi khawpi hi, Pathian in gawt dai khen, hâlmang, thillatna hung bawl ding ahi, nuamsa lo ding ahiu, Pathian in, gitlo sim un a ti, a ti phat chun, a leh zia châng 4-na vai hin i et tai leh, ni 40 sung ah chu dam ham ham du, ni 40 hung tung leh Ninevi khawpi chu hâl tum di mai ta hileh kilawm. A leh nuai ah hin i va get kit tai leh, a neu pen pen tiang in saidip puan a sil uh hen Pathian a buan ta, hung ti kit ta châng 5-na hin. Tichun, a neu pen pente chu leng an Pathian in thilhitheina, ama ko theina, pau theina a pe tai ti thu le i va mu kit ngal ahi chu. Pathian thilhithei dan chu mak ma ma zing a. Zia pat ah chun, châng 6-na hin, saidip puan sil in Pathian chu a ho tau, leivui lak in kichu in, ti in. A leh a lalpau chun le a lalpuan chu a lip tha khen, saidip puan a sil hen Pathian chu kiang ah chun gitlo thupha chawi ta, ti. A nuai lam ei sim kit tai leh, ganchate haw tiang chun le ngan hampa cha le a pet ta pua, ti. Pathian chu a lopi dan chu maw i mudok tau maw le. Ei haw'n chu chu, kei ka damna leh Pathian chu bang ti dan gual ah i kiletsak nuam i hiu chu. Hile a teu lo zia mai maw le. Jona chanchin hin a va kimudok thei a, lungdam um ma ma zing a. Mihingte hi kichaposak a, chapo malak lak in, nunnêmna, thunuaigolna ti thagau ga pakuate khan a la gen uh kha mihingte'n i nei ding napi in, neukhat i nei deu hem, neukhat i ni kipuan hoi deu le leng an, mi kha bangma simlo ing a kitam a, i kiletsak nop dan dan chu maw. Hi gual chun Jona hi leng an, a la kiletsak man ahi chu chawm khat chu maw. Hilele Pathian in, Jona tilo chu ken missionary dang ka he puai ti hial khawp a hinna hoi ahi chu. A leh tuni le kochuamte Pathian in damna ei pia, a neu pen a pat a lian pen tiang ah, tuni tak kikhawm thei um haw bang hi leng an, bang ziak a damna ei pia di aw ti in ngaituana nei hing lam hile hen ti in a um a. Jona hin le a leh ngapi gil sung ah um lai in le, Pathian in zia gual a hinna ei piang chu, ti in kisik in Pathian a hung buan kha. Zia chu ahi chu. Ei mihingte i damlo ah, i khawsik mai mai le le bawn an, puan i kilukhu le le kihabun talo, kithi di kisa ing a. Ngapi gil sung ah pi chu hu khoi a chia ta diam maw, makalem gual ahi chu, ti in ngai le hun ti ka nuam ma ma ing a. Tuni in ma ma ngen thu gen hen la, ken ngaitha leng kei chu ka ngaituana hung chia a di aw ti bang hi ka ngaituana hi. Hile ama buai kisa bêk bêk ing a. Hilele, i thei dan dan in mawl mi mêl thim len leng an, mi buaina chu va huk chu bang se sam dem ti in ken leng an, ama kiang khan a le bawi, la buai bêk bêk ai leh, a la awng huk mai ing ka, Pathian min in ka hung sân theina dang le ka nei puai, thagum lam in kei la tha pha pua'ng ka tin, ti in, nei le lam in le la nang nei, chan la nei pua'ng ka tin. Pathian thu bêk bêk nang gen di châng bêk chu vang va gendok thei mai thei, thiamlo nim nam leng le, thugentu umlo ki kei sa chu ken a la lua mai ka bawi ka ti leh ama le a kipâk ma ma ing a, kei le ka lung a kim a. Tichun ka pa chanu ka kikhen u. Tuni tak hi ka ngaitua veng veng ai leh, a le bawi kha bêk bêk chu nang le la hung pan tei tei diu, i pa pang di kai, pang di kai, pang talo di kai tun tak chu. Nilai tak chu ei le sâng le chun, kei thugen le ngai ma ma di le ei ti leh ka tha muang a, kei le ka kithalawp a. Tichun, kisan vel vel a phai ti ngaituana ka nei ziak a chun, tun tak a hin, ma mang sit chu ka hung lu ahi zaw. Awle, Pathian in a thu i gente haw hi, mimawl mil mel a i gente haw hi, tunung ah eimau le hinna siam thak ah, saidip puante a sil gual ua, Zani khawpi hâlmang, sukmangthai di lai hukdaw um gual ah khan, tuni hin Vengnuam Phai kochuamte le hukdaw um theina dingin, eimau le thunuai gol tak mai ah Pathian ho zing theite kochuamte hi thei zing dingin, a thu hing thiangtho tawmchai gen a chu Pathian in chan chiat un mal ei zawlpiak ta hen la. Amen. Chairman, nang kila kit ta aw. Pathian thu thiangtho ngaina um tak mai, Jona chanchin Pa Thangtindam a pat in i va ngaitha, kipâk um a. Tu'hin hun kit ah i program ding Kiginni zan a ding hi hung simdok ing ka tin, Program a pangte hin i panmunte hi ngaikhawk leng ti hi i va gen nuam sawn sawn a. Puitu ahileh Pa Lianlalsiam kei ka hi, hun honna pauchapna Nu Joykim, Bible simna Nungâk Janet, thupuan hun leh pauchap gualna hung um ding ahi. Pâkna la hi a um pua, pâkna la hi thugentu de hileh Upa Lemsâng, hun khâkna lalbiakna hi ding ahi. Tuni tâk hin hun tawpna ding un biakna la thiangtho panina, Aw Lalpa, la maljawlna hi ti kha dingin vak sakhawm i tin, lalbiakna in hun khâk le hen. Ka bangkim chu na la, la thu lo chun ka hinnau hi. Ka nei zosiau tawh beina, ka hun pâk ui, ka hun pâk ui. Nangma lungsiatna khut a pat hinna le taksa bangkim, hampa pâkcha hing zosia le, la maljawlna dong ui. Aw ka Lalpau, bangkim siampa, nangma khutsuak zosia hi lungdawn lungkham ah ei vengpa, pâkdan thiamlo maleng u, ei heisan kin, ei heisan kin. La doi gual ei zilsak in. Hunte nite a bei zing a, khawvel thil hoite a tuai. Ka gitlonau zosia Lalpa, la thisan in la sil thiang. Pâk zing tang kau, pâk zing tang kau. La hatna ging zing kawm in. Ka Pau, van a um, la min za in, la gam hung tung hen, la doi gual van a um in gual un, lei a um in le, nisin ka nêk khawp a ei pia'n, ka chung ua thil hikhialte ngaidam sek gual un, nang in le ka thil hikhialna bang in, themna'n ei pui kin la, Hilo lak in hukdam zaw, gamte, thilhitheinate, lopinate kumtuang in. Amen.